Tsis ncua ncua mov noj noj si. Poj niam mas hlub yus tas tas yom. Niam hlub hlob tas tas yom. Nqa siab qaib los noj ua si. Poj niam lam ntxov hlub puag thaum ub los hnub no ntshe. Xav luag yom. Noj ntses tes no. Noj, noj. Kwv tsis xav noj. Noj mas. Kuv twb noj tsis huv los. Koj tsis muab noob qes rau Koob Kwm noj. Koj tsis tau haus noob qes qaib os. Rooj vag. Niam mov lub siab qaib noj. Tus hlub mas hlub yus tiag tiag. Hlub yus tiag tiag thiab, tab sis thaum cem mas cem yus tiag tiag thiab, tsis tsuag yus li. Tham no na tsoom kwv tij neej tsa, tso dag rau sawv daws tau mloog, sawv daws ho zam lub txim pub thiab yom. Kuv ces ob peb hnub no ces kuv nyob ntawm lub rooj no rawv na. Nyob nyob kuv kov saib YouTube tej ces nyob nyob nkees ces mus ho mus pw, pw pw tsis tau ces ho sawv mus ncig roob ncig hav. Yog hais tias tsis muaj roj, tsis muaj roj tsheb caij mus liaj mus teb mus hauj lwm ces koj yuav mus los mus nyuaj, vim tias tsis yog ze ze deb deb na. Xyoo no kuv ua lub liaj puag tim Phoov Ceeb rau Moob Thaib tom ntej zog thiab na, paj mas li tsib rau las kev thiab. Tshaj las kev. Ua tsaug na ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob na, leej twg tau pom tau saib ces ho pab txhawb nqa kuv thiab yom. Vim tias kuv lub neej tsis zoo li luag lub, lub neej txom nyem pluag, kuv thiaj li los xab tus YouTube no. Tiam sis kuv tsis txawj ua thiab tsis txawj thaij los yog ua cas, kuj tsis muaj neeg caum qab thiab tsis muaj neeg pab txhawb nqa yus li. Ces yus tus YouTube ntawm no ces twb yog ntev ntev xyoo los lawm na, twb tau plaub xyoos no lawm na, tsis muaj neeg twg saib thiab tsis tau nyiaj li, yuav tsis nce li na ib tsoom kwv tij neej tsa na. Leej twg tau pom thiab tau saib, yog leej twg ua ib tug das las nrov lawm no los ho muab kuv tus YouTube no tshaj tawm thiab na. Koj cia tsis noj mas noj. Nqhis. Poj niam muab plab qaib yus noj mas. No tau niam tais thiab noj plab qaib thiab as. Niam tais tuag tas tsis muaj niam tais noj plab qaib. Niam tais los tuag yawm txiv yuav tuag, thaum dab laug, niam tais laus, niam tais, kuv tus poj niam tus niam laus niam hluas, ho niam thiab txiv ces tuag tas. Niam thiab txiv tuag tas, poj niam nyob tsev ua ntsuag, ces yus mam ho mus yuav poj niam los nrog yus nyob. Poj niam no yuav teb chaws Xav Nuam los pem Hab Qhais los na. Leej twg nyob Hab Qhais ces yeej paub na. Poj niam no yog poj niam Hmoob Thoj, nyob nram qab tsho pob na. Qab tsho pob nram qab ke tsheb sab nraum no. Kuv yog xeem Hmoob Vaj, kuv yog cov Hmoob kwv tij Hmoob Vaj pem ko, cov kwv tij thiab thiab. Cov kwv tij ces yog Pob Tsuas Vaj los thiab. Cov kwv tij peb cov tus dab tus qhua ces nyob nram Xav Nuam kuj muaj coob thiab, cov nyob tom, nyob rau Mus Xeeb no, Mus Xeeb rau sab tod ces peb cov kwv tij tus dab tus qhua nyob tod na, koom pog yawg yug los na. Cov pog thiab yawg, yawg Koob pog Koob puag thaum ub na, sib kem ntau heev, kev noj kev tham, leej twg los tham nrog kuv ces tham, leej twg paub los ces ho hu los rau kuv thiab los nrog kuv tham hauv YouTube thiab na, hu los hauv Fev los tau. Muab tus npawb xov tooj tso no. Noj pab qaib, noj hnyuv qaib. Laus tsis muaj hnyuv noj. Kuv hnub nyoog 40 xyoo, kuv lam hais yus tsis paub, tsis paub sis lam hais yus, hnub nyoog pes tsawg. 40 xyoo mas zoo nraug li Tsom Xyooj hais. Mus qaib, muaj ib zaug kuv ceev qaib os, kuv ceev qaib, kuv maj maj hab ces kuv ceev hnyuv qaib, cov hnyuv qaib txawm tsis tau thais hnyuv qaib, muab hauv txawm, cov caj hnyuv txawm sub sub ho txawm muaj pob kws nyob rau hnyuv. Ces niam tij tsis kam noj ces niam tij sawv peb noj, yus maj, txawm muaj hnyuv qaib quav nyob hauv, ua tsis tas. Lawv tuaj nyob ntawd pheej cem cem ces cas qab qeeb no ua ceev ceev no ces ua ceev ceev ces tshuav li ntawd. Ua koj noj mas, ua koj noj tab sis niam tij lawv tuaj. Thaum ntawd peb nyob Npab Vis Xais, Npab Vis Xais nyob Laj Yais, peb nyob lub zos Npab Ywm, peb los nyob pem no, nyob lub zos Npab Vis Xais zos Nplog. Thaum ua li cas kuv cas thiab no tseev qaib, tseev cov hnyuv qaib ces hauv siav los tseem ua kheej kheej, muaj pob kws. Yog tias neeg coob coob tuaj ntshe yus xiam thaj, tab sis yus niam tij thiab tij laug lawv tuaj tsis xiam thaj. Tus tsev neeg ces tsis xiam thaj. Xiam thiab os, tab sis xiam me me. Tsev neeg ces tsis ua cas. Ib tsoom kwv tij neej tsa na, kuv noj qhov plab qaib no tiav ces kuv mam li rov qab hais dua nyob zoo dua zaum kawg na. Peb mam sib ntsib dua. Noj plab qaib, thaum kuv me kuv tsis nyiam noj kiag, tab sis kuv loj zus laus zus ces nyiam noj zuj zus thiab. Qaib ces kuv tsis nyiam noj cov rog rog, thiab kuv tsis nyiam lub ntsis qaib, ntsis qaib kuv tsis nyiam noj. Yog ib co nyiam nyiam noj na, kuv tsis nyiam noj na, thiab cov qaib rog rog los mas kuv tsis nyiam noj thiab. Nws ib yam li yog nws muaj tej qho ntxim li tsis tshua huv siab yom, nws yeej huv kawg tab sis rog rog ces nws muab qhov niag zoo zoo nplua nplua ces yus pheej tsis nyiam noj qhov ntawd na. Noj qhov kom thob nplua nplua sab zoo zoo li ntawd, yus nyiam noj qhov kom txhav tsawv, tawv tsawv. Poj niam hlub yus tas tas, nqa nqaij rau yus noj ntawm rooj no. Poj niam tau kho dej rau yus haus tib si. Tais caj pas haus dej.